Amma ba'du lajulun pegah lun mula kisah asai mulanya masa pun lahir cucu Nabi sinan mulai dengar haba Hasan Hussein anak Ali cucu Nabi yang mulia jinolon pegah ketuan Siti Rumah Ali yang murtada kabaran pun ulun pegah Tuan Fatimah lun calitra masanyan Fatimah han kandung budak hati galak hanatara truh bulan banyak lahir yuhnyan Nabi hati suka gebuh nama Sayyidina Hasan galak janjungan mu'en mata Timang-timang si genam ura bungong jaro kemala dunia sabi nu cum-cum oleh Nabi bak-bak bibi bak-bak muka umur 2 tahun Hasan kalahi lam nemu me Fatimah Zuhra truh bulan anak lahir indahan sakri di atas dunia Nabi nubuh nan Sayyidina Husain yang putih licin cucu Maulana mangat hati Rasulullah cucu tat indah main mata cucu nyan dua pelalai hati teluh nyan tanle hamil ananda yang kedua cucu Nabi anak cut putri Fatimah Zuhra yang ke cucu Rasulullah rupa limpah ban uraka sebab nu sayang tadi Nabi truh Jibrail bak Sayyidina Jibrail ja'u bak Nabi putruh wahi pegah rahsia nujuk tanah le Jibrail ubak Nabi jadi tanda Bu sirgam tanah sirgam bak janjungan nujuk sigra teman cok oleh Nabi kun Jibrail yang rahsia ya Rasulullah hantar dengar jino cucu tanya kenang elanya Sayyidina Hasan kenang racun Sayyidina Husain kenang senjata belang akar bala sinan syahid Raja Yazid yang elanya anak Muawiyah nan Yazidnya ahli wafud ron ya Maulana jima sunah bak martabat jikianat cucu gata jika mengtung habis nanggro jihnya sidro jeda ke raja di nanggro Kufah tempat Muawiyah lam nanggro Mekah Ali ke raja Ali nemu perang nanggro Kufah piasan Allah urung yang dua menang Ali talu Muawiyah lam nanggro Kufah Ali kuasa alamat Husain ruh cid mirah habis langkah dalam dunia menang Ali talu Muawiyah lam nanggro Kufah Ali ke raja alamat Husain ruh cid mirah habis langkah di atas dunia menan ke Husain jalan ratnuwa hingga sampai ba Rabbana narid habis Jibrail wa Nabi numoro imata Nenging bak cucu di atas lumung serta nucum cucu bandua bak Umi Salamah nujuk tanahnya nebuh dalam kaca Nabi bi'at bak istri wasid Nabi sabit benar Salamah kebah dalam putu serta nemoro imata Masanya Nabi imata limpah oleh Muawiyah tayang le sigra ya Habibi janjungan kamu pakan nemo ya Maulana puke sebab ya Habibi jingno nekun krilun nyata yuhnya Nabi kage pegah ba Muawiyah ne calitra
He Muawiyah yang julun mo cucolun nyo kenang ilanya bandu wadro gasi hadarat suka antat balateka karunya Tuhan neberi rahmat mayang derajat di padang masya Hasan jituba Husain jitaki jipoh mati kenang senjata keluarga habis bandum syahid karab bait cut ngan raya menan Nabi dum gepegah Muawiyah dengan nyata Muawiyah yan mantang bujang muda sedang inang gohna Muawiyah golam kawin ngan janjongan jarak hana tengah galaba ibadat hana hajat nafsu hawa berangkajan sajan Nabi pubut bukti ke Rabbana yuh masanya Nabi lam pegah bak Muawiyah ne calitra he Muawiyah tak dengar kamu anakah dudo jadi ke raja jihkeh yang po Hasan Husain bertayakin ulah gata narit lunyo hana ubah he Muawiyah bukan senda bana dengar le Muawiyah imata limpah bulut muka masanya neken ba Muhammad bahalun koh syahwat ya Maulana Mekah hanale dengan syahwat hanale hajat nafsu hawa yuhnya nekun ulah Nabi narid yang suci ne bersabda Mekah takoh puntung syahwat gata mehat hilang nyawa mehat gata mati kafe ura pagi lam nuraka menan narid Rasulullah jina Muawiyah lun mesabda lun peharum dum urang inang lam dunya yo ya Maulana mangat bana dilun anu mangat selamat cuca Maulana dalam dunya yo hana hajat di akhirat dalam syurga lam dunya yo urang bino harum bak kamu bandung wanita menan pegah le Muawiyah Rasulullah jawab segera Hei Muawiyah dengar kamu narid lunyo tetap benar harta sadak benar narid hana sulit dengan dusta jikalau hana banlun kenyo hansah kamu nyo ambia kabar Nabi ohonan kemah jina Muawiyah duka cita genap uro hati susah Sayyidina Muawiyah haru imada lawit lawan dudoni baknyan wafud janjongan Nabi mulia Nabi wafud waba Allah nubuh khalifah Abu Bakar nemat kerajaan nanggro Madinah nepubut suruh Allah Ta'ala Situn si tengah nemat kerajun kenang racun hilang nyawa Abu Bakar racun nepajuh habis langkah dalam dunia Nubuh Umar ke khalifah Nanggro Mekah nemat neraja Mekah Madinah neberi mufti gasih Rabbi kepadanya Tengah dua ton amal nepubut jita bak perut hilang nyawa yuh masanyan Umar wafud tebit ngan perut di elanya ulah munafik hana ditile apui nuraka luhnya nebuh Sayyidina Usman natrip situn kenang elanya Tengah puja Allah ngan Nabi dikoh lihe hilang nyawa Sayyidina Usman habis rezeki Sayyidina Ali nemat neraja nemat kerajaan Mekah Madinah ngan nanggro Kufah gopnyan kuasa yuhnyan muprang dengan Muawiyah piasan Allah urang yan dua menang Ali talu Muawiyah lam nanggro Kufah gopnyan keraja yuhnyan Muawiyah lepas telah Nabi ngan Allah hantam na lupa Newalam haba ke Muawiyah
hati susah dalam dada, lehagemu perang dengan Ali, telahan sakri dalam dada. Hati dasyah urongan malam, nebuh kerajaan ngan bala tentera, dekedi Allah hendah hadarat, nekadha hajat ba'wat fajar. Tengah-tengah nekadha hajat, dikap syahwat uleh kala, karena benar Rasulullah bahaya limpah hanatara. Banji sengat sakit pitat, nekli ohtat roi mata, cukup sakit bisa tat-tat, nehai mehat nujum tema. Roh le nujum nebuh ubat, lebih sakit tat hanatara, diik hijau nibak syahwat, sakit tat-tat roi mata. Jibudah kemang bisa hanban, padumna nujum nebi tawa, nepoh-poh dro megule-gule, nyum sang mati habis nyawa. Padum-padum penawa ubat, makin sakit tat lebih bak yang ka, han nutun sakit han bago, nekemung poh dro hilang nyawa. Yuhnyan dimarit wazir-wazir pakendali hilang bicara, so yang pohdro mati kape hadis Nabi menan sabda. Muawiyah dengar menan nekun, nuyubak nujum kalan kutika, puna ubat penyakit lonyo takun jino pu penawa. Nibak muno mangat mati cinhan ele ulun sabah, nujungan tabib dibuka kitab lemah bab-bab bintang Zuhra. Hana lain ubat bisanyan, cid mekawin lain hana ubat lain hana hasi, meski bahale di udara. Malingkan ubat urang bino, lain berang pu hana meguna, hana lain ulun lihat, nyan ke ubat pegadah bisa. Nami sekunyet kenang gapu menantuanku keumpama, berang pu lain hanjut ke ubat makin sakit tat lebih bak yangka. Malingkan ubat urang bino, menan bago lemah nyata, seut Muawiyah menon pegah, kalih sumpah bak Maulana. Yang ketemakut kamu, yang urang bino sumpah kalihna, menyonyan ubat gad bah mati, ulun ngan Nabi kalih calitra. Yuhnyan nekun le Muawiyah, pulang ba Allah badan ngan nyawa, hinggal he uro sabi netundro, nemamah gigoro imata. Makin tak sakit subhanallah, Muawiyah gepegahaba, wahai nujum han luntun, mita inang jino yang tuha. Tajak mita laju jino urang bino tan le masa, inang habsyi tamita kelun yang namrutuh ton umujihna. Temadi mita sigra bagah muteme pantah habsyi tuha, seput mata hana legi go bungkuk bago cangkoi Cina. Yuhnyan jipu atih meligo, Muawiyah dudo kawin sigra, ban geputo ba inang habsyi, akan tetapi balut ngan ija. Bisa gadah sakit hanle inang habsyinya, yuhnyan kamuda, muka pursih misu bulun terang gilang gemilang indah tat rupa. Ban bulun put belah muka punoh, akai gadah so rupa, misu anu min umul heblah ton, menan bagoh ke umpama. Putih kuning jerohan macam, cahaya manikam bandrang muka, Saidina Muawiyah mata tesut, gekemeng plah perut inang sigra. Wazir pegah tema muno, ampun kamu tuanku raja, bek tuanku inang nepoh, iman gadah ke Saidina.
Karena mahnikam hana mupat yuhnyan mehat goh merupa Muawiyah denga kaba wazir unang rohab shi yu intat sigra. Dua retuh urang kena gaji nuyupoh mati anu ohna gatalun gaji dua retuh dro ohna anu nyo tatung nyawa. Mangat bek pakai ngon Hasan Husain munan Nabi kun dilemu sabda tetap inang yan sinan gepina Sayyidina Muawiyah pih kabungka. Umul bulan inang mengandung Muawiyah langsung terus masa katruh bahat sampo janji habis rezeki di dalam dunia. Pun bulan Muawiyah mati anak pilahe di pandang dunia. Urang tung upah ke mengkoh lihe meribesi pai kawum dilingka. Habis jiglet oleh sipai dalam hati sayang teka. Umul uro banyak lahi urang rame bandum cinta. Rupa pihjroh hitam lidah rakyat hatua dalam dunia. Muka hebat hana banding truh nang grokling cit gethena. Habis bandum takluk kenan dum sultan cit han iksa. Masing-masing intat makanan tema di bohonan anu raja. Sultan Yazid nama dipegah bin Muawiyah nama ayahanda. Muka penuh raya tua hatingan lidah muka malah. Punyang dikun hansa bantah lurung Allah dalam dunia. Umur 5 tahun lahir Yazid hansa jut marid mutuah raya. Sampo umur bintang perusih rakyat gasih segala dunia. Masanya Yazid kalon silsilah lam nanggro Kufah ayah haji raja. Pakan Ali jun khalifah tali ayah lun ke raja. Bak pihak Ali Johan pahlawan han geprang oleh ayahanda. Yuhnyan terfikir Sultan Yazid bahawa bit-bit gadah nama ulun maleh dalam hati Sayyidina Ali lun poh pana. Bandum nanggro jino kukun banda dusun ke raja. Mena umur dengan tua ulun peupah yutung nyawa. Patna megah lebih pahlawan Yazid pesan truh le sigra. Haba batin narid biat Yazid bengeh tat di dalam dada. Sidro pahlawan Abdur Rahman niba urang nyan di merahsia. Si jum si uro urang tung upah Yazid di semah raja raya. Jikun ji pulang sibelah nanggro ka sampo Ali fana. Yuh masanyan Abdur Rahman pedeng tajam sabi jiba. Bak mata pudeng racun di boh mengaji pajoh Ali Murtada. Habis luruh mata pudeng kenang racun tajam mata. Padum lawit jimeturi Sayyidina Ali peduli hana. Sabi sajan Sayyidina Ali jarogaki tegrak hana. Berang honu jaan tinggaihan Abdur Rahman sajan neba. Ali nebungka nanggro tajuran di sinan jalan belang akar bala. Truh kenan Ali berhenti sebab terfikir kun Sayyidina masa Jibril kun bak Nabi Husain syahidi belang Karbala. Bak masanyan Ali nemo mutalo-talo ru'i mata. Ali nepegah temalam muno Husain di sino kenang senjata.
jisino rubah kajikoh lihe jarohan li puntung bandua sinan ke syahid anu lunyo yang kejut lun moro imata banji dengar bandum lerakan habis dukaan dum sinena bandum nemo segala sahabat aliman kentat duka cita. Masanya Ali sedang berjalan nanggro tajuran sawa anunda dual hebulen nedang di sinan temana riwang Kufah mulia sehingga nuwo unanggro Kufah katruk lam langkah ba anunda dual hebulen di sinan tetap kendak hadarat lemah rahsia. Ali melumpo suluh yang akhir sang Nabi panggil jatung segera. Ali melumpo malam Jumaat hendak hadarat Allah karunia. Nabi ne pegah jak kena tawa sajan ngan kamu ubah Rabbana be'li tadu dalam dunianyo janji sampo bahli goga. Masanya Ali teringat-ingat lemah alamat sabah tanda bantu kejut bak melumpo neduk nemoro imata banjaga teduk sidra teringat lempo truh maulana teringat gebali Rasulullah ile limpah ngan imata habis temu handai taulan Hasan Husain ro imata Sayyidina Ali hati tat kasyah ne puja Allah dengan takwa hana tuduh selawun sabi khalis hati ke Sayyidina ura malam nu ibadat nu pekang syariat garih agama baksi malam judu Ali kaji sudi langkah kutika wahai suami cuba tak pegah haba langkah kutika gata karena gata nemu perang sabe ura berangri kenang kutika urongan malam kutika sabi haidum kafe jilawan gata hantam natewa gata dalam perang kapedum tacang meribelaksa urang lain kutika mejanjan hana saban dengan gata berang kajan hana tem undi ura berangri kenang kutika menan istri habaji pegah geseut pantah Ali Murtada he judulun yang mutuah jinolon pegah rahsia hamba kalun pegah nibak malamnyo dua getanyo solain hana kasampohat terbuka kunci he istri katruh masa yang kadile hantam sosudi malamnyo pakri tapariksa nyo katruhat janji di kamu saleh sisunyo tinggai gata langkah ulun nibak Tuhan langkah angin badai raya pemelintung habis patah misa gajah dalam rimba kalun bet langkah unun hansotun he judonya langkah ulun misa itu mereng pemelintung patah dua bandung kafe hantro hajat gadah kuat ngan perkasa cik singoh jan hangat langkah wate subuh tengah fajar wate ulun tung isembahyang masayan hilang tubuh ngan nyawa yuh masanyan fana fillah
Pulang ba Allah dum perkara lenyap diri megento diri hudip ngan mati ingat hana nyan kehwate dilun saboh tubuh ngan roh kamu hingga adat wate ulun dipohan mebedah le kuasa mesuki ditop dengan dicang masanyan meruang jun anggota ulun jipajuh oleh buso berangkaso yang elanya habis ulun sampo he judodro habis calitra rasiki habis ulun hanali he ce putri yang rahsia Munan narid Sayyidina Ali Sidra Badui dengan nyata Abdurrahman ibnu Makshim akai jih tajam bak bicara cit jih kadam Sayyidina Ali berangjan hari segenap masa puaji pajuh ke jih negeri gasih Ali hanatara Berang hon uja nubasajan Abdurrahman jarak hana nyandung guna Sayyidina Ali jipoh cit mati jitung nyawa binasa harap hanli insaf jiblo salah puturut hawa masa tumanyang oleh permoh yuh nyandiuk moh dengar haba habis jitu pun rahsia Ali mangat hati jihantara lam jikawai Sayyidina Ali petang pagi sepanjang masa munan kebago urung khianat bro itikut dalam dada takdirullah perintah hadarat malam Jumaat wate fajar Bak 10 bulan Rajab panggilan rahmat Bak Rabbana suluh yang akhir netren rijang neja sembahyang masjid raya Masjid Kufah netung sembahyang tekali rijang urang elanya Tengah Ali tung sembahyang jita rijang bak kepala Bekah oleh Ali rebah tebit darah putih safa Abdurrahman yuhnyan tedang misu patung hana haba Jika tahan ingat diri tan tegrak gaki leban dua ada nu tanpa sinan mati hanjut jijak le gaki musingkla Ali nekalan mentang cit tedang pulang han kaplung kapreh binasa kapreh truk Hasan duangan Husin nyawang kahilang jitung bila han ikut tegah menyotruh keno kaplung jino bek binasa kekah sidro cit gasih tat walau betat kailanya kah pelepah bahaya tujuh Tuhan putroh lang syurga banji dengar menan kabaran Abdurrahman plung megura Truh bak Yazid pegah kabaran kalau kucang Ali fana Yazid dengar cukup senang haba meriwang Ali Murtada Haji plung Abdurrahman Ali sinan dalam fajar dudotro Hasan Husin nemo rijang roi mata Ali nekun he anu dro bekle tamo bijeh mata Citka kada ni bak Tuhan muno suratan atu hamba Hasan Husin cok le ayah nepua pantah urumo tangga kana peduk di atas kaso nemole judo mu bura-bura judo nekun Hasan Husin jino pun yatim gata bandua Hasan dengan cok le pudung neku mungtung bilayah nda Ali ne pegah he anu dro
tak dengar kamu wasit bernyata baik tatung bila wafut lunyo pikir untung dro gata bandua di gata pihna bala Tuhan beri bandua jitaki kenang elanya wafut lun wahai anu dro baik ta ganto mat neraca Sedang ulun dumno dibenci gata lagi meribe ganda gata hai anu dudo tamina nanggro Madinah tempat mulia kedeh tawa anu mutua Madinah bak gesi gata kedeh bak kubu po janjungan semah Tuhan pubut takwa lamba cutre wasit Ali amanat negeri ba'anunda habis umur pemano pekafan leh sembahyang dalam kerenda temata kebah bak gunung Kufah ban wasit ayah bek metuka usalam bumo bek takebah dilekwa sumpah saboh masa harum halung lom dalam bumo bahale sino di aduh dunia habis wasit Ali wafud kun ma'bud Allah Ta'ala la ilaha illallah habis nafah dum keluar yuhyan mo judu Ali imata ile basah muka Hasan ngan Husain handai taulan dum sekalian tuha muda leh pemano kebuh kafan leh sembahyang legat geba masanya nume ateh gunungan kebahasinan laju sigra nasi kejap lemah pandangan temalehnya malaikat ba Kuburan Ali memang han mupat hana muhad di laut raya ladum nakun di nanggro Syam ladum kun ban malaikat ba selesa sama sekali wasit Abi ingat dum rata wasit giwa nanggro Madinah bahale di Kufah Yazid ke raja bandum rombongan habis mekemah nanggro Madinah bandum bungka hansi drole di nanggro Kufah karunya Allah bandum bungka sampo gua nanggro Madinah Hasan Khalifah gebuh keraja putimang nanggro geganto ayah nanggro Madinah sinan bandua Pekang syariat Nabi Muhammad bandum na rakyat pubut takwa bandum na urang Hasan digasih sebab tak lebih cuca Maulana kagep kawin dengan Zainabun nyan inang pun tak setia anu wazir dalam nanggro yang kehbino Hasan yang tuha rupa pihjroh akai lagi ngan johari bijaksana Tiluh ni baknyan mekawin dudo anak mentro panghulu banda Laila Majnun jih gebohnan banduanyan judo mulia judo Hasan cucu Nabi anu Siti Fatimah Zuhra Sayyidina Husain mekawin lagi cucu Nabi yang bandua perumo Husain nan syaribanun yang nepih geken jroh tat rupa perangui jroh rupa rumeh lidah fasih bak mehaba elok bersih tat johari rupa tak uhi bulan purnama Putra Syaribanun Purumo Husain yang tak candin alim lagaina Muwa sejarah Purumo Hasan kendak Tuhan hamil teka Putri Zainab Purumo Hasan hame masanyan Zainab muda sampo bulan banyak lahir
rupa tamsi bulan purnama. Elok bersih ilang gemilang galak gesayang hati tersuka kana bohnan Sayyidina Hashim rupa canden bintang raja. Oh jimari tilu alang misu sulengan biola anu lahir Sayyidina Hasan kenda Tuhan tekabala. Hingga dudon teluni banyan Sayyidina Hasan jipusuna Marwan Hakim ba fitnah Tuha Madinah tat celaka. Sebab Hasan di Madinah jenuk khalifah jih kuasa. Marwan Hakim jijak bagah bak raja Kufah laju sigra. Bak Raja Zaid nanggro Kufah habaji pegah dumpu sunah ni bak Raja Jibri aturan Sayyidina Hasan di YouTube. Mangatuanku kerajun sidro bulat nanggro jut-jut desa tunong baru timu barat tente bulat mat kuasa. Hana le sapu nama sanggah oh mati Hasan ro ke raja Yazid dengar haba fitnah betul lupa menancara. Yuh masanya jima kumah nanggro Madinah dijak lanja oh kasampo nanggro Madinah jimita ilah macam cara. Sinan jima endual he uro lemah le sidro inang jroh rupa jika pitayun dijak ubak mon gethat bangun hanatara. Siblah jaro ditik linggang jima suglang misu biola bangun jijak misu kedidi di ayun gata misu gunta. Yazid tu cengang di rupawan ubah Marwan jijak pariksa yuh nyanjikan oleh Marwan istri Hasan putri Laila. Yazid dengar menan kabaran jipreh bak jalan laju le sigra ban merumpak Yazid kun meno tapreh hai putra lun mahaba. Tema jijak nganji pedo pukuh pro tak bicara Yazid tanyang hai urang bino nama tu soho tajak gata. Ayah gata so lako gata so pegah putro lun nganyata. Megah gata unang gro Kufah yang jut lun langkah kena teka. Megah gata tat sambino cid uronyo mutume dua lun ke gata hati tegogo ba uronyo kunging gata. Sebab di ulun hati tat rindu truh ku ja rupa gata. Oh banji dengar menan kabaran hati ji senang di dalam dada. Laila seot menokun ban perumo Hasan cucu Maulana. Laila majuneh nama lun tuan nama ayah lun panglima banda. Lunjak bakmon kumungjak mano takun jino pu bicara. Cuba pegah punapa dan wahai sultan lun nganyata. Bek trip ulun kumungjawa lunjak mano hugup raya. Munan narid Laila majuneh Yazid tu seheh laju muhabah. Wahai putro cahaya bulan terang diluntat sayang ku kalian gata. Mukumat gasih oh ulun pandang nayung bek lekang jarak di mata. Ba'asi malam lemah lam lumpo gata ke putro ulun ke raja. Habis ku kalian rata nanggro hana mesidro bangun higata. Rindu hati gatalun pandang rupa ban bintang semuluh cahaya. Sang menyotrip gatalun pandang ulelun mumang gadah kenira.
Cantik maneh lagi johari wahai putri bulan purnama. Dum perumuh lon napa dumdro ngan palut jaro gata cit hansa. Gata ado jroh sambino hati lonyo sang gila. Ingat gata wahai ado diri lonyo mumang rasa. Bitnyo sabit ban yang lemah. Nyo barusah lun urupa. Lun mupugah narit batin ada tatim lun calitra. Cit habanyo hanjut lahi wahai putri habarah sia. Hanjut amete ba urang lain hai putih licin kemala dunia. Laila seon pernah hajat pernah pakat heka kanda. Cuba pegah pu urusan wahai sultan lun dengan nyata. Yazid pegah wahai cut putra. Tatempoh lako tabri tu banyo rahsia dua tanyo. Dikah ado mu bahagia. Put ribe dinar lun pu upah. Lun salinkah oleh cemara. Lun beri ija rumah intan mu'e Hasan kabri tuba. Pu yang hajat kekah kubi wahai putri apa yang suka. Oh mati Hasan lun mekawin pu rumah lain hanle kukira. Citkah sidro lun pu guna lain semua hana padoli gata boh hati cit sayang kuhtat hanle ku ingat lain istri. Saleh si sunyo hati kamuda habis harta tan le paduli. Hati ku rindu di dalam dada misu syurga mon hayati. Oh banji dengar menan calitra gadah setia ke Hasan suami. Lepas tak seu hati si Laila hana dikira nuraka pagi. Temaji seot hana pesalah menapi naya faedah kami. Mbek metuka ban amanah ban yang pegah cit ulun beri. Laju Yazid jo masanya racun bak Laila majuneh laju Jibri. Racun jibo dalam kaca Yazid mehaba muno dikun kri. Wahai adolun bungong sinaro dua getanyo be ubah janji. Pakiban nafsu kah ulun beri sampo wahai cut putra kemala negeri. Pekah lake Bandung ku pulang intan mekarang mutia pudi. Dan le ku fikir laba ngarugo asai kasampo ban hajat kami. Han sip seribe tunte melaksa hana ku kira ka ado tari. Le haji jok racun bak putra Laila Yazid gisa wa unagri. Laila majneh jejak lelanja hati je suka sebab le janji. Kagadah gasih dengan setia ka kenang daya bak raja negeri. Tema ohluhnya anjak manolanja pikir ka buta akai lam simpi. Oh watel huah diwale sigra di dalam dada kalain pikir. Pekun Yazid Bandung di iman rumah syaitan jalan badui. Oh troh rumah jika bahtayun di somracun ngan le sigra. Mangat hati darah celaka di kemeng enanya jipoh suami. Tak jiharap kele harta hana jikira neraka Rabbi. Hana jitakut jipoh lako jalang bisa daya izazi. Yandum rupa tuan tu Hasan hana jisayang kemengpoh mati. Hana digasih di dalam dada inang celaka jehet hat bagi. Munan keh bago inang tan iman sitre Tuhan lagi Yahudi. Kagadah iman luput bicara hana dikira nuraka keji. Hana dikira ke uradudo jalang biso iblis jentaki. Lepas Yazid dewa unanggro dijih sino dipoh suami.
urongan malam tu cinta-cinta di kemung tuba Hasan Johari. Diminta akai dengan cara jalan ji tuba ji poh suami, habis ji kira ji minta ilah ji pegat pantah cara dijabri. Kagadah akai hanle mubudo si jalang lalo daya izazi, hana ji pikir labangan rugo kaji poh lako ke mala negeri. Kasisat akai gadah pikiran putra lailayan setia hanle, yuhnyan mekemah ji tagun lebu hati ji seu sebab le janji. Oh tel siap sinan bak dapu jiboh lengan bu sama sekali, kajiboh tuba sajan makanan putra lailanyan gasihan ale. Temaji bale bak rumah madu di marit laju menodi kenkri, bengah ngan suput ulun tagun bu hantam tuanku gewa kembali. Truhamu bulun hantam newa genap-nap uro hana paduli, sabe jut uro bulun pedu pajuh bu siju si genap hari. Jino tat mucin lun kejanjungan, lun ba makanan kena pergi, beizin gata wahai ecudda kena ulun ba intat rezeki. Fatimah Zainab gesuut menoni ba ulun nyojut berangkari, hana lun sagai hana lun tegah ban-ban nafsuka hana paduli. Dikah pihlako dilun pihlako ban hajat dro sekendak hati, tetapi bacut bak hati kamu tababu keno taputan kami. Sang-sang baklun hana kubriwo menan bago waham hati, masing-masing na rumah dro watewo tabri rezeki. Termasuk di putra Laila jroh bak rupa lam hati dengki, baklun hai cudda hana muilah karena Allah sungguh lam hati. Jika bahidang laju jiriwang hati lailanyan galahan sakri, hingga dudo muwa karangan Saidina Hasan mengulang rawi. Saidina Hasan tengah ibadat di Mekah mehat tengah haji, tuan tu Hasan pubut ibadat jalan syariat suruh ilahi. Oleh haji di negara Mekah, negara Madinah gua kembali, bak kubu Nabi laju ziarah, zikir tarbiyah ge puja Rabbi. Sembahyang sunat 2 rakaat, iktikaf siat piuh berhenti, sinan tenget lelanja lemah rahsia di dalam mimpi. Yohnyan mesabda Nabi janjungan, pegah bak Hasan menone kenkri, wahai cuco jino tabedah sideh di rumah kana kanduri. Ja'ta pajuh makanan lazat, mutamah derajat nikmat Tuhan beri, baik tak ubah tak pajuh legat, menan amanat Muhammad Nabi. Aban terkejut kanibak lumpa, legat nuwa niba isteri, truh urumoh piuh leri jang nebuka hidang marit isteri. Fatimah Zainab nekele lanja, hidangnya jiba kena jijabri, Laila Majneh yang intat kena sebab hantam wa padukau doli. Benta pajo he judo raja, lun takut tuba saleh jitaki, Hasan gesuut ulun bek tatam karunya Tuhan neberi rezeki. Hanjut ban kenda andum manusia,
kehendak Rabbana yang maha suci. Fatimah seut lun pajuh sajan, wahai janjungan rizat hat kami. Mangat nasajan judo tabungka, Uba Rabbana Tuhan sendiri. Hasan nesu'ud he ado raja, Hanso pulara Hasim Johari. Sebabna Hashim ganto kakanda, Pulale mata malam dan hari, Menyota pajuh sisunyo dua, Tinggai anu enda Hanso paduli. Bah ke ulun yang makun sidro, Gatahe putra bermangat hati. Ba izin gata jino berida, Ulun kubungka kuoba Rabbi. Hasan pajuh makanan tuba, Jub-jub anggota kontak sendi. Makanan habis Hasan pih rubah, Jitu bidarah jarongan gaki. Yoh nyan pangsan han ingat dro, Zainab kan mo imata ile. Allah hai judo bungong kenarang, Tangke kalekang hanamu bele. Allah hai judo gatata bungka, Tinggai ananda sobri rezeki. Gatata bungka ta tinggai kamu, Ulunnya sidro rusak tat hati. Hanjun lun ingat anu gohraya, Hanso pulara hanale abi. Zainab nemo bukan bubarang, Ingat untung hanle suami. Wahai judo getanyo dua, Tapajuh tuba kulun hanu beri. Lun kumung pajuh hana tarida, Takun anu enda Hanso paduli. Sang kira lun tepu, Di intan racun lun ti lalam krung. Betro suami ulun paban, Ban kendak Tuhan meno suratan kaniba Rabbi. Maka lun ingat hati lun rilah, Anu pih saboh pulale hati. Ada natuah pulara Tuhan, Bujud ikotan genanto abi. Zainab kanu mo kanu popodro, Husin pih sampo menan kri. Husin tanyang kaniba adun soyang beri racun, Jino nekun kri. Ulun poh bila urung beri tuba, Nekun bersigra adun johari. Hasan geseut he ado raja, Bek kapoh bila ka kendak Rabbi. Hanjut jidaya bandum le insan, bandum Tuhan yang maha tinggi. Pikir keuntung wahai ado, dikata dudo bala Tuhan beri. Getayo dua gasih hadarat, uro akhirat derajat tinggi. Sayyidina Hashim yang menteng muda, pulang bak gata ado boh hati. Berang hotaja bek tinggai kumun, Yo wasit adun benata fikir, Betata gasih dengan tak sayang, Ulun kuriwang kuwaba Rabbi. Zainab ngan Husin tebit imata, Dengar suara Hasan nekun kri. Ingat ke untung sabilam dada, Kendak Rabbana Tuhan sendiri. Bek sagai tinggai buna ibadat, Tak ingat betat syariat Nabi. Menan ke wasit Hasan amanah, Husin ngan Zainab ingat lam hati. Put pluh put uro Hasan tendro, Put pluh put uro Hasan tendro. Pijut ngan aso hana so tukri. Lipih ngan badan misa penyakit, Putuh ngan perut segala sendi. Bukan tak sayang Sayyidina Hasan, Siat-at pansan rasa nyum hanli. Habis amanat bandum ba ado, Hasan pih nuwo sampo ngan janji. La ilaha illallah,
Habis nafah ne kembali Hasan wa ubah Allah habis langkah ngan rezeki. Hasan pih wafud habis rezeki, sayang isteri rubah megule. Ingat ke ana hansau pelara, dan le ayah handa di muka bumi. Wahai ajudo tertinggai kamu, salah si sunyo habis gob benci. Tatung sajan lon, wahai akanda saboh kerenda tawaba Rabbi. Nibak lagi nyo lon tinggai sino betaba kamu, wahai suami. Han lon sabah hati lon bekah, anu cut lepah hanali abi. Wahai judo tinggai setia, anak goh raya hana pulen beri. Munan merawi lam hati bino, teringat jino tan le suami. Judo yang lain hati mangathat, metume pangkat upah le gaji. Diharap gaji raja gad budho, dibenci lako kemala negeri. Jino lon pujo ubah hadarat, sakit ngan mangat perintah Rabbi. Zainab ngan Husain tubit imata, Marwan teka jimo mu'i. Marwan Hakim tuha Madinah, sinan fitnah ubah isteri. Husain nepegah ubah Marwan, gatapih sajan sabe dikongsi. Hanapu kamu pewayang-wayang, cara lagenyan habis lon pukri. Jino kajak laju bagah, yuh goh marah lon lam hati. Marwan seod diketan ado, salah inang dro jalang badui. Seud lam Husain bakah fitnah, kaminah bagah yuh goh ku tadi. Masanyan Marwan hati ka gundah, Husain ka marah laju jilari. Husain mekemah jak tanam Hasan, nibak kuburan mela jule. Geba ubake sinau gekebah, bak kubun Rozah Aisyah putri. Sajan bunda dro getanam Hasan, wa karangan inang badui. Laila majuneh jibung kapantah, ubani kufah terima gaji. Laila majuneh legat jibung ka, hati ji suka mati suami. Kirabat hati jino pun kaya, mekawin ngan Raja Yazid dari. Oh truh bak Yazid anak Muawiyah, jilake upah but yang kalawi. Lon setat janji ulun truh kena, tabri ke kamu paedah gaji. Hasan ka mati janji ka sampo, tabri le jino penayah kami. Yazid di marid hai urang bino, katempoh lako ke mala negeri. Sidumnan urang misa bulun terang, hanaka sayang cuco di Nabi. Musudang Hasan kabituba, bitnyo celaka jalang badui. Tengah gop yupo hanaka kira, rugongan laba hanaka pikir. Dumnan ke pikir inang celaka, hana dikira neraka keji. Medum rupakah urang poh lako, han kathe kedro hai inang keji. Sidumnan bago hana hokuba, hana setia jipoh suami. Oh banji dengar Yazid mahaba, tijoh imata jimo mu'i. Ingat ke untung malang lagai na, jipike benar lagai menjanji. Kaji pohdro inang celaka, malai lagai na ayib hansakri.
Ji garo ule ji poh poh ngan pa ji tumbuk dada tukui bagaki masanyan Yazid bengeh lagaina katrun le sigra inang badui yang gat kajak trun bek panjang haba yoh goh ku tanpa ku glungan gaki sedangkan Hasan cucu Maulana kasayang hana tuba katembi pulam dum ulun urang yang hina urang mulia dum nan kabenci Laila majneh bengeh hantara lage murua gata sipai urajeh tajo ba ulun tuba pakan raja melesek janji di Raja Yazid seulam tema bek luthat haba laju pergi masanya jiplung han ingat kedro mugumpa aso mutoto gaki yuh nyan kajiplung jiwa unanggro menyesai kedro imata ile upahan Jibril lako hanale uro pagi neraka keji hana meminah dalam neraka inang celaka jipoh suami selama-lama han ampun dosa begat tak kira bandum teh sari getanya umat ingat saudara bek tak kerja larangan Nabi sidum nan bago rugola gaina ingat saudara hai kaum putri puna faedah gata poh lako buthat berangso pakan ta benci benar tak ingat hukum agama salah ngan benar beta perinci bethat tak fikir akhir binasa duda terasa neraka keji beringat-ingat he urang bina berjroh perango dengan suami kepuru pajroh hanagat budhop kepada lako hana sayangi he urang bina gata bek laknat betroh khidmat akan suami tetap si Laila dalam derita hudip lam dunia dum hogop benci oh no ke habis tambih si Laila jino calitra holain mulai Hasan kawafud inang beri tuba Tuhan karunia gewabak Rabbi urang Madinah dalam sengsara hanale raja petimang negeri wazir ngan mentro gepakat sigra geganto raja yang atasi putusan pekat rapat mulia pegat ke Raja Husain bin Ali masayan Husain gebuh ke raja gegantokan dapet timang negeri oh jena ke Raja Saidina Husain urang Muslim bandum berhi pubut agama bandum tak suka puja Rabbana Tuhan sendiri dalam ibadat taat taqwa putra dan putra sama sekali dalam syariat Nabi mulia hati gembira umat Islami nanggro Madinah masanya jaya oh Husain raja cucu di Nabi Mekah Madinah aman sentosa pubut takwa malam ngan hari no ke tamat jilid yang kesah jilid kedua tak sambung lagi kamu salinyo bak bulan Safa 23 bulan Arabi bak malam hameh kira jempoh sa malam kajula kutika sunyi dan leji mesu canggu ngan kala denget hat mata tanna ikupi maka jilidnya oh no saudara bak jilid dua yang hayu lagi Husain gemu perang ngan Yazid raja nepreh saudara dang teliti sideh yang hebat bak jilid dua aso megumpa darah menyumgli Husain gemu perang gagah lagaina
ngentulung esa bagah mulai. Media Husain yang salin haba dengan ulama tengku Wahabi, bak naskah jamun atra ulama pebaru tema arah yang kali. Enno kehdile tentelun haba bak jilid kesa katamat rawi dengan tulung posidro yang esa mangat anggota mudah rezeki. Wassalam. Media Hus Krung Sabe.